Oras mari hita salhutna. Selamat hari Minggu mahu pasahat kami Tuhan musudi. Ala neng masuk ama parminggota asa jolo taparadi rohata asa martam yang nahohom hita di bagasan rohata be. Saat teduh kita mulai. Amin. Tapu jimatu hatta marhita ede nomor 10 sada 225. Marhite-hite goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumapalangi dohot tanoon, amin. Ale Tuhan dewata ama nami, pargogo na sohatu dosan, para si rohami dahami nadangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahat dohami tubuh, jaladang adong haporsiaun di bagasan rohanami hian, saluhu dohami manibil sian akkadalanmu, masa godang do pangalasion nami di patikmu, ala ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan di basam dohot asini roham,
Saya unang paingot-ingot aka dosa nami, dosa ni hajahaton nami, dohot pangalausion nami. Saya ingot mahami hobarto asini roham, dohot dengan dibasam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Didok hatam ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon parohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihaporsion nami nature. Asa tong makirim dihaheon dohot dihasangapon sugut. Silehononmu tu akan aporsea tuho. Amin. Udul mamu. Mari dihita. Kristus, ngasihu hamba-Mu, langsung murung kita diulauni Tuhan, langsung murung kita diulauni Tuhan, paradon mahintalau mangula tutuhatta, radon mahintalau mangula tutuhatta. Mungahe Kristus, gamadong lawan maraloan ingoluta, makamonangon maraloan ingoluta, pai mamonang mangtadi paraloata, pai mamonang hitadi paraloata. Patik di bagasan minggon dihita imasian patik perjolo sahatu patik pasapuluhon songonoma didok disi. Patik perjolo ahudo Jahoba de batam ninna de batata dang jadi marakop au baenonmu de batam. Patik paduahon dang jadi gananmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di turuni tano yang gotunggabe si sobaon manang sioluan dang jadi oluanmu begum manang ulpahan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan haumiton. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni di bata yang go soture dalanna ay hona umna dosogot akkana marsineang di guarna. Patik pau paton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono mari maulahamuna sasiulaunmu alayang go ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba de batam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di pangisi ni hutani halak pena mangebati hutam ai dinaono mari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni di bahani do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradia dan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunopon unako mamunu patik papituhon
unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hatana sotutu, maralohod donganmu jolma, patik pasapuluhon, nang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, nang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ima sahatna rak mangidogogo mahitasian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogo mahami, mangulahon naho bartu patikmi, amin. Mari deh Kak. Dosamu Topoti madosat tanah godang itu adopan di debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijang. Para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami asini roham. Jala sesa dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabegi mabaga-baga taringot tu hasisani dosata. Musat pe akadulu jala humutal akarobian. Alayang go para sini rohaku nasotupa musat sianho.
Jala padan ni hadamiok kuna setupa humordit ninna Jehovah si asiho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mare dehita. Puji ma Devata, nani ay nado. Puji Devata, sesa dosami, alumno rohani. Puji ma Devata, nani ay nado. Puji Devata. Olopon Tuhani, hati dapat tinggal di basanai. Saya dengan mi, produksi maluai. Olopon Tuhani, hati dapat tinggal basanai. Epistel dihita di bagasan mingguon ima nanienet sian Matius 15 mamuka may sian ayat 8 sahatu ayat 20 ta jahama margati soring. Di pasangap pamangan ni bangsa doau alay ang gorohana sida dao dosian au. Laos di jo mana toropi itu jolona di dok matuna sida tangi jala para tehon hamuma dungi didapoton akasisian nama ibana nin nama dibotoho do tahe naung tars gasip akaparise ubege hataudeng pasobu hamu mana sida akapartogi nama pitung dona sida manogu nama pitung alai molona lonap manogu nama pitung targodung dona sida duasa. Jadi Yesus mak tong dope somaroha nang hamu. Alai akan naruar sian pamangan, sian roha doi hehe, lausido mangaramuni jolmai. Rapi tadi ayat 20. Akaido na mangaramuni jolma. Alai dada rajuman jolma anggo mangan so marburi ido anggo sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Mari dihita. Suruh
dakon maha porsiautai songon nahi nati dakon idongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea sieto di porbadia andorang sohaubuhan ido tuhata na tumana bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinor silang na tua tu banotorudung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siam ni debata Jahoba amanai pargogona sohatu dosani disima ibana pa imam laksogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsia di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan abadia dohok dihasesani dosa dohok dihatai na mandok mulak mangulu dosogot di daging ni halak naum mate dohok dihangoluan na sora sudah amin. Tapi gema tikting na masa di mingguan Minggu ta sadarion ima minggu kantate lapatanna endehon hamuma di Jahoba ende nai baru doho topik ikon mamuji-muji Jahoba do akan na uso-uso di ibana paduahon parmingguon pariatip HKBP Mampang Perapatan pinabotohon tusude ruas HKBP Mampang Perapatan sadarion 21 April 2024 pukul 17 WIB meringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan patupaun nado parmingguan variatif rube mahita laos tahara manang hirpas maak kadongata madohotisa patoluhon pelean amplop gotilon dan tahun inklusif oikumene 2024 sadarion minggu 28 April 2024 tapasahatma pelean amplop tu kebutuhan akka ulaun ni huria namar pardomuan tu pesta gotilon dohot tahun inklusif oikumene tahun 2024 tapasahat mai di tiki marsi jalangan di paradedo ingananna di labung nipit tu harwar paupaton parmingguan keluarga di hari Minggu 5 Mei 2024 di Patupado parmingguan keluarga di nama Nogot Marbahasa Indonesia pukul 7 WIB di Arian Bahasa Batak pukul 30 WIB Rapkudulma Marsa Keluarga Jalaboido Patu Begehon Ende Pujian Marumakkon Vokal Grup Sakeluargai Jala Tabot Pabotohon ma tu parhalado laos disid tapasahat ma amplop pelean bulanan manang tahun di paradet 2 amplopi palimahon pasahaton ulos turuas nihuria naung marumur 70 tahun di hari Minggu 5 Mei 2024 di parmingguan pukul 30 WIB pasahaton nihuria ma marhite padita ulos tuaka ruasni huria na marumur 70 tahun di bulan Maret April 2024 alani dung dijahatikting Roma Tujolo Panopon kegiatan perempuan HKBP Mampang Perapatan dalam rangka merayakan kebaktian perempuan HKBP Mampang Perapatan yang telah terlaksana pada Minggu 21 April maka seksi perempuan akan mengadakan beberapa kegiatan sebagai berikut. Sabtu 4 Mei 2024 pukul 16 seminar wanita How to Manage Your Money.
songon dia mangat taurhon parhepengon. Minggu 5 Mei 2024 cek kesehatan mamareso hahi pason ni pamatang. Pitu kebaktian Padang sekolah minggu. Di hari Minggu 5 Mei 2024 pukul pitu wib maringanan di kebun binatang Ragunan naing patu paun do kebaktian Padang sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan Jalaborhat sian gereja pukul 6.30 wib pakai Transjakarta ni dohotan ni situa Marcelina Boru Siregar seksi dohot guru sekolah minggu sialani sudah anak sekolah minggu asa mamboan kartu uang elektronik busway di pabotohan matu natoras sekolah minggu asa pasuraton iana konta sekolah minggu tuling manang tu guru sekolah minggu pawaluhon kegiatan pelajar sidi tahun ajaran 2020-2024 hobar tu partikian marujung mah parsi ajaran malua tahun ajaran 2020-2024 alani dipatupa do akka ulaon na ikon dohotan ni akka par guru malua. Satu sadarion 28 April 2024 dung sidung parmingguan pukul 30 wib maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan naing patu paundo pertemuan orang tua dan pelajar sidi. Sabtu 4 Mei 2024 pukul sia maringanan di gereja HKBP Mampang dipatupa do ujian tertulis dohot pukul 10 tolu dilanjutkan ujian lisan na diadopan ni natoras nabe. Jumat Sabtu 10 Mei 2024 maringanan di Kinasi Resort and Conference Bogor Jalan Sukabumi kilometer 17 Caringin Bogor naing dipatupa do retret pelajar sidi HKBP Mampang Prapatan tahun ajaran 2020-2024 pinangindoma tusude par guru malua asaria mahita mandohotisa Jalaborhat sian gereja hari Jumat 10 Mei 2024 pukul siawib nan didohotan ni pendeta resort pendeta Robert S. Pandiangan MTH Sintua Res Roberto Sinurat Sintua Marcelina Boru Siregar dohot Situa Paul F. Manalu. Hari Sabtu 10 Mei 2024 pukul 10.04 maringanan di gereja KPP Mampang Prapatan yang dipatupa do geladi bersih untuk acara menyaksikan iman pelajar sidi tahun ajaran 2020-2024. Hari Minggu 10 Mei 2024 di parmingguan pukul sias 30 wib bahasa Batak patupon ni huriata do ulaon nama katidak pun haporsian do iana kota par guru malua tahun ajaran 2020-2024. Pasiaon Basar Gotilon dan tahun Oikumene inklusif. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan tahun Oikumene inklusif akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk basar untuk setiap week dan kategorial. Marilah kita mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal basar terlampir Sapuluon Namoding di hari Selasa 22 April 2024 nunga merujuk ngolu insinyur panahatan Siombing 81 tahun tubuh 16 Agustus 1942 week 5 ditaruhon tudian di hari Jumat 26 April 2024 di Sabungan Lintong Nihuta yang dilayani HKBP Sabungan Resort Lintong Nihuta Distrik 16 Humbang Habisaran tabuan ma ditangyata asa tuhat tama mengapuli keluarga na tininggal honna pasapuluh sadaon ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangyangta akar ruas namar sahid hatani dibata pasahat ma dalanmu tu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon namar ulang tahun para lalu doa ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriata nomor ulang tahun di bagasan samingguan di dok katani di bata ay taban ni do diho gajang ni ari-ari dohot tahun ni ngolum dohot dame poda tolu ayat 2 10 toluhon nomor ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun par saripeon turuas ni huriata nomor ulang tahun di bagasan samingguan di dok katani di bata alai digijang ni saluhut nai imah holongan ni roha ai ido rahut-rahut
ninasa haripason Kolose 3 ayat 14. Pakkobasion kategoral di horia boido taida di buku titing 15 parhepengon terlampir akapelean hamuletaon dohot na asing nasujina haditik tingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songonimat titing ni huriat di bagasan nasa mingguan tuhat tama mamasu-masu. Huhut pamungupelean sada asarabe marede hita. Puji Yesus si palua langit tanah marolo koloma. Haleluya, puji Tuhan Jehovah. Apa sangat kuari di mata Tuhan Yesus, lumar mahani hita Ariana nang bodari nabe puji hati dakon maha mulia ona Bihon sanggap di mata puji Yesus si palua tapa sangat mang Tuhan di mata nulung batu sihiri moni rohata ipapatan di dolo Golgota. Haleluya, dia puldu rohata dibandingkan lasani di bata. Puji hati dakon maha mulia ona tahin dihon sanggap di bata. Puji Yesus si palua Hosiana mengiar suara Rajana Hoturuni salelena Yesus Kristus anak di mata.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut roha. Iman na mangaramoti ate-ate ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. Huria na hinahulongan ni Tuhata Jesus Kristus. Dakpolahu patadok kami diri nami ate. Alana produk lama do. Nang pebaru merjamita dung sada 1/2 tahun sirang. Alayot dope hita pajupang marhite pakubasyon di Huriata na marjamita. Jadi sasitong na orang baru produk lama. Horas madihita hatani debata nagabe turpuk jamita di permingguat tadi bagasat tikion ima di minggu kantate. Imana tersurat di Pesalmen Biddu 22 Mamukasian ayat 26 saat rodi ayat 32 ujaha madihita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe. Asahodo harorowan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria naryai. Gararoku ma akka baga-bagaku di jolo ni akan na makabiari ibana. Say mga dosogot akan na dangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji jahubado akan na uso-uso di ibana. Say humisado rohamuna saliling-liling na. Ingoton ni isi niliat portibion may. Gabe mulak manasida tu jahuba. Jala marsoba tu jolom dosogot sude akka margani parbigu. Ay jahuba do napuna harajaon. Jala pangonggom di akka parbigu. Mangan jala marsoba dosogot sude akan nagokhum di tanoon. Marsinggang tu jolona dosogot sude akka na marsikor rodi na mati gasing. Saya dong do pinopar ni manusia na manguloy ibana. Akka na manaringoti Tuhani tu pinopar na sogot. Rodo akan nasida sogot majamitahon hati goran na. Tuhalak na sorang muse pabua ibana do pasuhon pasutton. Ido anggo sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus kantate. Minggu kantate. Minggu nasal po minggu ada tahe. Minggu badang aci ya teh. Situ ada mangalusi. Oleh situ ada mangalusi. Molodang di boto nggak terlalu. Iya, minggu jubilate. Nomor lapatan sering itu lapatan marulup-ulup bersorak-sorai marulup-ulup alaniaha ala diboto do debatado namar huaso jala debatado marna puna hita ibanado parmahan nadenggan. Ido tahe manang na beda dodo na dikernolong. Ate beda doha kabipina kan. Marulup-ulup kita bersorak-sorai menyatakan kebesaran Tuhan, mengagungkan nama Tuhan karena Dia adalah gembala yang baik. Yang selalu menuntun, membawa, menjaga, memelihara, yang selalu melindungi kita. Jala sadarion ikon markantate dohita, nyanyikanlah, serukanlah. Bernyanyi marede mamuji gowarni debata, pasangap pun gowarni debata adalah bagian yang tidak terpisahkan dalam kehidupan orang-orang percaya. Amin. Akan na porsia pasti doa dong di silau mamuji debata. Akan na porsia pasti do ulau nibana marede.
akan naporsia pasti pasanga pibana debata. Karena dia telah terlebih dahulu merasakan apa yang telah diberikan Tuhan di tonga-tonga ningoluna. Molodang dia sabab punibana be, molodang di halas sonibana be, iman na didok parmahana sudenggan. Tidak mengucap syukur atas apa yang telah diberikan oleh Tuhan di tonga-tonga ningoluna. Jala odo na naing pinasahan ni debata, marhite turpukta di bagasan tikyon, ima di minggu kantate. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Edeo kamuma di Jahuba, ede naib baru. Dan tutu hita sisian ni Kristus, kita tidak benar jika dikatakan sebagai pengikut Kristus, sebagai orang percaya, kita tidak memuji, kita tidak peduli, kita tidak memuliakan, kita tidak menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Alanido hatani debata di bagasan tekyon, takas manogiho kita, pabuaho tuhita, sebagaimana supaya kita tekun dan rajin untuk memuji dan memuliakan Allah. Topik ni minggu ta ikon memuji-muji jauh bado akan nauso-uso di ibana. Orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Secara umum dinataringot kita lo memuji debata, pemahaman kita tentang memuji Tuhan adalah jika dia sudah menyanyikan lagu-lagu rohani. Jika dia bertekun di dalam doa. Jika dia rajin beribadah minggu di gereja. Jika dia mau memberi waktu untuk majaha manangihon, menelaah hatani debata. Dan ini bukanlah hal yang salah. Ido pemahaman tak. Dia yang memuji Tuhan adalah dia yang rajin datang romar minggu. Iman na memuji debata, iman na ringgas lau majahat ni debata. Iman na ringgas ima muji debata, iman na ganup tiki martangiang. Dia yang memuji Tuhan cukup hanya dengan beribadah, membaca dan mendengar membaca kitab suci saja. Itu bukanlah hal yang salah. Tetapi dalam nats ini Tuhan ingin memberitahukan, menunjukkan bahwa dakolan majaha, dakolan martangiang, dakolan rotu garija, dakolan mangedehon ede pujian, alai bohado di dalam setiap gerak langkah kehidupan kita mampu mangaleon manfaat bagi orang lain. Dan nagawi pertuk Tuhan, alai bohado ngolut tawon aksi, reaksi dari memuji debata dakola di lip service saja. Tetapi ikon tapataridahon di tonga-tonga ni ngolutta. Ikon tapatuduhon di tonga-tonga ni ngolutta bahwa saya sebagai pengikut Kristus memberi manfaat bagi orang banyak. Dan nagawi pertuk Tuhan. Memberi manfaat pada diriku sendiri. Memberi manfaat bagi dunia dan hidupku untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi dakolan molor ngai didok ringgas marminggu ngasai be. Ido makana muncul, mengapa muncul ungut-ungut dari ibana dak kiam marminggu dah ini namuse. Dilapor mamusi tu padita. Ang padita nami. Songonor dah bah. Wasa ngoluna songoni denggan jala tiurus de. HP marminggu peso marminggu ih. Pertanyaan apa dak ya pertanyaan dang di soni dah. Mau di son ringgas do sude dang ido. Tong do dang dikernolong ih. Disaddo. Sehingga muncul sungut-sungut marungut-ungut. Dang terjalo ibana saung denggan ngolunian
martibak ko nguluku, hapi di perdalanan ni nguluku, tung songoni majonok kutuk doi bata. Ganup pagi. Ujahado suara konsistori inna betul. Nga ganup hita majalo itahe. Adong dokan nuaing. Adong dokan. Teruduk do sude. Asura da songodon nanggo putus. Ganup pagi. Suara dari konsistori. Adong do hita na sumajahai. Adong. Ale undengkan mulu adong audio nada. Jadi akalan siape dang majahalai do manangihon. Usul lam tu dengganna. Bohado carana kita mampu bukan dengan secara teori saja, tetapi juga kita mampu menjadi saksi di tonga-tonga ningoluta salilik kita di hasianganon. Nepedua hon marhite turpukon bahasa pola olohita mamuji debatha. Mengapa kita mau dan mengapa kita bersedia untuk memuji nama Tuhan? Ganup hita pasti memiliki alasan nama rasing. Alasan yang berbeda-beda. Aku memuji Tuhan karena setiap apa yang aku inginkan ipenuhi debatado. Aku memuji Tuhan karena setiap rencanaku apa yang kuinginkan sikok do dibata. Toh do tahe? Ya. Kesenangan sukacita yang meliputi dalam kehidupan kita itu memampukan kita untuk memuji Tuhan. Alai mampu do hita memuji debata molo hol sowak kita maradopon akka iya nakota. Songoni majugulna. Songoni matakang na holo mangalo. Adu tahe edde ni, edde koramai. Togu geleng mi. Pals do pete. Sada dope suarai. Togu geleng mi. Na somare de hol soa doraya te. Ido kan. Tadi om maju. To sadaya. Stop. Ay molo nakin disukun namang situa namang itong cite-cite-citei piga dorus tamang naladir adong 100 sampai nakin hola 50 do marede. Naparoa do sudete. Pengaruh cuaca memang membuat kita jadi hodokan. Ba piga nang songonon. Pabuah doi parartawan buah do tarigo tu hasil munaon. Ya, tadi dong maju. Sada dua ya. Togu geleng mi mananda. Lam gugu. Rap mahu lau mangguruhon hatani debata. Uduk nak. Isi mai. Stop. No yang tagat tijo teh. Aka ibu mangedehon. Di boto arsakmu amatai. Itu teh. Tabain majo, aka ibu mangedeo ni. Sada dua ya. Also mu. Amat pak.
Mabiar dua teh. Mabiar dua teh. Silas niroha do sudia kamata deh. Nuang amat tamajo. Di botol somu gati. So nama biar do sudia teh. Berarti tidak kena burju do sudia amat tado inata di sana teh. Puji Tuhan. Tetapi kita tidak menutup mata. Ibu todol so arsakmu, anak kon mi arsakmu. Si pata olo do. Di botodo olsomu inatai arsakmu. Jujur, si pata godang do tuntutan na kay nata dangi do. Pak, nak. Molo nga ibigay sa nga ni, nama. Buadoon. Nama muse. Roma mata. Mah ina. Nga dibotoy na tabi. Ngagod adong lo permintaan yon. At tersongon na parjolo tigas may mana. Ayahay. Ina. Semua mampu memberikan kesusahan dalam hidup kita. Dan di saat holso itu datang, dinarohol soi di perdalanan ni ngolutta olo duita sipata ganggu gabedang mamuji gowar ni debata. Sulit untuk memuji nama Tuhan, sulit untuk menyanyikan lagu pujian untuk Tuhan. Alanyaha marhite turpukon mengapa kita mau bersedia memuji Tuhan? Karena kita merasakan bahwa penyertaan Tuhan dalam hidup kita. Ditiki susah nang sonang. Itiki arsak dot las niroha. Sudah nainunga di pabotohod di bata padanna. Itiki mersahit. Ikon mampu dohita mangedeon edde puji-pujian. Mamuji memuliakan nama Tuhan. Dung marsahit songoni maul sona. Dung malum songoni malam ringgas nak moliate Tuhan. Iloko dope kesempatan diau lau mangulaon ulauku di tonga-tonga ningoluon. Diloko dope kesempatan diau marhite hai pasonon. Molo nunga dilo debata dope kesempatan dihita berarti masih ada tugas yang harus kita laksanakan di muka bumi ini. Unang marungut-ungut. Ulahom maulota. Firman Tuhan menasehati kita dan memotivasi kita agar mau dan bersedia memuji dan memuliakan nama Tuhan. Molo dinanakin gabe renungan dihita mengapa kita mau bersedia memuji Tuhan. Na perjulu marhiti turpukon hidok do adanya keyakinan dan kepercayaan akan keagungan Tuhan. Noang dipatudono isi do debata nata sobai. Ibana do parmahan na dinggan. Nuang dipatudoon ibana do debata na mga lehon jala adong do haporsiaon na tugu. Dia memberi keyakinan, keteguhan, keagungan dalam hidup manusia. Marwaso do debata di jolma manusia nang disadok portibion. Di ayat 28-29 dikatakan segala bumi, ujung bumi akan mengingatnya dan berbalik kepada Tuhan. Dan segala kaum dari bangsa-bangsa akan sujud menyembah dia di hadapannya. Sebab Tuhanlah yang empunya kerajaan, dialah yang memerintah bangsa-bangsa. Di ayat 20 walu sahat roh di ayat 20. Ingoton ni isi nilihat portibion mai. Gabe mulak manasida tu Jahoba, jalan marsubba tu jolom do sogot sude akka marga ni perbigu. Ay Jahoba do napuna harajaon, jala panggonggom diakka parbego. Napaduahon, mengapa kita harus memuji Tuhan? Pemahaman dan pengenalan kita akan perbuatan Tuhan. Alanunga tatadda. Al-surah naso tatadday, dan mungkin sarupa do tita. Ala natinadda do amang sidabutar maka nabi noto amang situa. Al-surah dang tinaday lewat mamulus songoni. Pasti. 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 Pasti.
Karena kita memiliki kedekatan, hubungan yang dekat, makanya kita saling mengenal satu dengan yang lain. Karena kita memiliki hubungan yang dekat, maka kita merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. Karena kita memiliki hubungan yang dekat akan Tuhan, sehingga kita merasakan adanya sukacita bersama dengan Tuhan. Karena kita mengetahui bahwa Dia adalah Allah yang maha besar, si topa langit nasa adong di portibion, jala ibana do mangalen hosa ngulu di hita, jala alani ikon pasangapot ta ibana. Tidak ada Allah lain selain daripada Dia. Unang beta uji, mamuji na asing. Gari colma mardua holong songoni masogoni rohana, lama de bataha. Ibai PED mardua holongi nasehat doi. Ibai PED na asingi ima pengalaman na pabuahon, jangan dan tidak boleh seperti itu. Tuhan sendiri pun tidak ingin diduakan. Naing manian namang yuton ibana gomos tiop dan ganggu rohana lau mamuji pasangapon ibana. Karena satu keyakinan janji Tuhan tidak muluk-muluk. Bukan seperti janji manusia, kaleng-kalengan. Iti kilas rohana songoni ma janjina. Di suatu saat nga pemilihan tae, nga periodisasi, nga saya. Oh. Molo audo dipilih tamu, bainok ku masongonon. Molo dung au gabion, omma rencana tak. Ele dung jadi, anong majoy ba? Anong do binasing? Tatok kijo. Omma perjol. Janji manusia seringkali muluk-muluk dan kaleng-kaleng. Berbeda dengan janji Tuhan. Janji Tuhan ya dan amin. Dia tidak pernah mengingkari janji, tetapi Dia selalu menepati janjinya. Karena itu bagaimana kita mengenal dan memahami akan kehebatan dan keagungan Tuhan. Unang lomot tasajo. Alay buhado hitam mangatusi lomo ni rohani de batado na ikosaw di tonga-tonga ni ngulutta. Naing manyan songonomma. Alay dangi gabiaha malusna marsungut-sungut. Dang binoto Tuhanon berpihak tu hiba do manang nadaongon. Ngadenggan iba merminggu apa dang diutos sude nasa nau pangido keluargaku. Ino parhu gelekku inatakku amatakku buriaon inna muse. Karena itu bagaimana kita mengikut sertakan dan memahami, mengenal siapa Tuhan yang kita sembah, sehingga kita mengerti apa maksud Tuhan dalam kehidupan kita. Jalan apa tuluhon, ibana do dibatan nama ngaleon hanguluan, ingot kita. Tidak ada Allah lain yang memberikan kehidupan selain daripada Dia yang memberikan kehidupan kepada kita, pencipta langit dan bumi. Alani unang adong mardua, jangan pernah menduakan Tuhan, imanake marhite patiki. Dari patik perjolo hingga patik asapuluhon, bagaimana hubungan kita bersama dengan manusia dan bagaimana hubungan kita bersama dengan Tuhan. Orang yang tidak mau memuji Tuhan, dia menyamakan dan menjadikan dirinya dengan orang yang sudah mati atau mayat. Yang ada bedisi. Alani salelik kita mangulu dope di hasiangonon. Salelingi do marsika soring namasa. Jalanunga diatur de batas saluhut nai. Alay bohado hita mampu merjubilate, mampu markantate, menyanyikan. Dan bagaimana kita mencari Tuhan. Adong do eden di sekolah minggu. Apa yang dicari orang? Apa yang dicari orang? Akana somangin dia nih terdang porlu ade. Apa yang dicari orang pagi siang? Ya. Apakah salah mencari uang? Tidak. Yang salah adalah bagaimana ketika manusia itu memanfaatkan uang itu, menggunakan uang itu bukan untuk kemuliaan nama Tuhan. Gabe patutibo dirina, patuduhon asangaponna, patuduhon hadirionna. Itu yang menjadi permasalahan. Tapi saat ini orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Orang yang menerima uang pun menyadari bahwa naadong di ibana si leon-leon ni debatadoi. Alani unang di patenga-tenga honi di tonga-tonga ni ngolutta.
Jangan menjadikan itu kesombongan di tengah-tengah kehidupan kita. Alani audo boy songonon. Alani adong jabataku, adong kedudukaku, keberadaanku, gabe ima di pangasau di patengah-tengah di tengah-tengah di lingkungan na. Ujungna gabe si soguma menjadi kebencian. Karena itu ketika kita mencari apa yang ada di tengah-tengah kehidupan ini dan ketika kita memilikinya, sadarilah napunani debatadoi angulut tahun adong do edde aku bukan diriku lagi. Tahu tuh tahe edde nih aku memang siapa julo lasih doro aku edde di sekolah minggu. Aku bukan diriku lagi. Molo nunga didok aku bukan diriku lagi, tapi Yesus dalamku inna. Molo nunga didok Yesus dalamku berarti bukan lagi hanya sekedar teori, lip service sajo, tetapi ikondo di hati dakon. Adong di sekolah minggu, ayon mabain edina atar-atar membingungkan sasitong na. Iri pudo sasaran na uang edena songonon 1 juta, hanyalah 1 juta, persembahanku hanyalah 1 juta. Ada nama norus kan? Waduh musi teh 1 juta persembahannya. Alai diuduti sekolah minggu musi. Setia, jujur dan taat persembahanku hanyalah 1 juta. Dan persembahan secara materi udut nadoi molo nunga adong hasatiaon, molo nunga adong kejujuran, molo nunga adong ketaatan 1 juta ipe dan menjadi permasalahan be. Buah daripada itu pasti akan kita berikan karena kita menyadari itu adalah pemberian Tuhan. Di boto debatado isedo hita. Alani bohado carana hita mamuji gowarni debata. Nah perjolo didok gunakanlah segala pemberian Tuhan kepada kita. Kita menerima banyak daripada Tuhan. Dan sadarilah, waktu, kesempatan, tugas, pekerjaan, intelektual, harta, kekayaan, keluarga dan teman sesama, semuanya ini harus digunakan untuk memuji nama Tuhan. Yang kedua, konsistenlah dalam melakukan ibadah. Rope ibadah, unang marbada juse jabu. Labetia kok inna muse. Ay nalalinga majimputanon ninna nga parjolo busi saon ibana set jabu baru sa may gareja ado ngoti na manyenggol bangaw gabiritikon ala nadong permasalahan na di tonga-tonga ni keluarga adong na manukun nga buabe keluarga tay nambay sukus-sukus inna mo se gabi acit ro aku inna mo se kan lo may si inna. Konsistenlah dalam beribadah. Kita datang beribadah, persiapkan diri kita, persiapkan hati kita. Alana ido tugas ni Raja Sibolis nuaing paingot na sida marminggu. Alendung marminggu pagogo saya letuani ma atar-atar moho pate. Pagogo saya sa modo malakin na di naman angihon ata ni debata. Nga gencar benuaing, apalagi kekristenan saat ini sedang digoyang, betul-betul digoyang. Karena itu jikalau kita tidak kembali kepada firman Tuhan dan kembali hita Tuhatan di debata, kita akan benar-benar tergoncang akan ajaran-ajaran yang saat ini menghampiri kekristenan. Dan semuanya itu berdasarkan logik. Dan ketika kita mengikuti berdasarkan logika, maka itu adalah benar. Tetapi mari kita kembali kepada ajaran Martin Luther nama dok sola fide, sola scriptura, sola gratia.
Olan hal marhite hata ni debatado tubuh aporsiota dukoni pasat matu Tuhan gracia na pinasahat na tuhita. Keselamatan yang diberikan kepada kita itu karena anugerah Tuhan. Jalan na parpudi menghayati dan menghidupi serta melakukan pesan ini. Nasihat dari nyanyian yang kita nyanyikan ini, jika kita dengar dengan kata-kata pesan ini dari nyanyian yang dinyanyikan oleh banyak orang, memberikan pesan yang terbaik dalam hidup. Banyak orang yang tahu bahkan sangat lafal menyanyikan syair. Hodo na parjolo, hodo na parpudi innama. Hodo pilitokku innama. Itu makana buasan nuaing mulu sinuk kundak danak unggodang do diboto na sida lagu ni portibion martibakon lagu ni debata lagu rohani. Itu makana buasa disukun karena apa? Karena itu yang sering dia dengar. Hata ni debata edde puji banyak kalau salisa minggu. Alani bagaimana kita bernyanyi di dalam kehidupan kita. Dan yang menjadi pertanyaan, sudahkah dihidupi, dilakukan oleh mereka yang menyanyikan nyanyian yang berisi nasihat pesan dari nyanyian itu? Karena itu hindarilah holan na maboto hita marede, tetapi maknailah akan nyanyian itu, pahamilah. Molo marede hita unang asal marede, molo marede do asal marede holan Papua sonan di roha doi salpu alai molo marede hita tapahami edei, maka nyanyian itu pun akan kita hidupi. Tahanguluhon edei ima nanidokni kantate. Bernyanyi bukan hanya sekedar bernyanyi, tetapi bernyanyi memaknai dan menghidupi, itulah yang dikatakan dengan kantate. Karena itu bernyanyilah, kumandangkanlah, ceritakanlah kemuliaan Tuhan. Karena Dia adalah Allah yang Maha Pengasih juga Maha Penyayang. Lalu beritakanlah melalui perbuatan kita, perkataan kita yang tidak menjadi batu sandungan tetapi menjadi berkat, perbuatan atau hidup kita yang tidak menjadi kekejian bagi orang lain tetapi menjadi sukacita. Jadikanlah seluruh hidup kita menjadi kantate. Pujian dan kemuliaan hanya bagi nama Tuhan. Amin. Mau lihat rohan nami di Holy Jehovah perdenggan basa. Hatam nebedi nomor saringar di tonga-tongan di permingguan nami di bagasa tikyon. Ipaingot todo hamili Tuhan asaboy hami markantate. Marhite suara nami, marhite pabahenan nami, marhite pakkatayon nami. Alani ajari mahami ali Jehovah. Asa saluhut ulaun nami salilik kami mangulu di hasyang onon. Hobartu lomoni roham. Toktong mertangiang do hamili Tuhan di ruas nihuriam na tongon di bagasan persahiton. Na pemulihan di rumah dohot na adong di rumah sakit. Asima roham Tuhan ajari mana sida marhite todim asa pasahaton saluhut also arsak sahit nasida ola tu tangan musabing marhite dokter medis ubat tindakan nang dihapor sioho diulahon. Toktong domar tangia kami di ruas nihuriam na berulang tahun pernikahan dohot ulang tahun kelahiran gajang ni umur las niroha di pasato tu nesida. Jadi mana sida satoktong markantate mamuji pasangapon goarmo di tonga-tonga ni keluarga nasida. Patupahon mangulahon na hobartu lomo niroham marhite pakkatayon nang pabayanan nasida. Di selas niroha na pinasahatmo. Tung maceragam dole tuan also nang arsak las niroha. Na huadopi ganup marsada-sada ruas niuriam na pungudi son di bagasa tikyon. Ditatap podo isian habangsanmo saat turoha perbagasan nami ganup. Alani Tuhan ajari hami pasato saluhutna halusi masaluhut nai obartu lomo niroham. Martangiang dohami di ruas nihuriam na pasaton pelin nasida di bagasalas niroha. Madok muliati di saluhut na pinasahat tu nasida. Ajari manasida dari Tuhan pasu-pasu manasida. Marlopi gada mas leno musikat ni asima roham. Nang pasu-pasu masaluhut akka program na pinatupan ni huriam HKBP mampang perapatan nani uluhon ni naposom ama nami amang padita padiangan. Oh mali Tuhan rap dohot pangulan ni huria
Nang pilitoi pabakito gabi pangula di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu ma asa toktong di bagasan sada ni roha uduk ni roha masih paululuan. Pasauton hobar tulomon ni roham marhite huriamon. Sesana sadosa nami. Marhite-hite guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Marede hitang uhud marede sian bukwende nomor 570 sia ayat sada do udutna uhud tapasahat peliatta di bagasan kantate. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sang Amadi Debata. Amin. Kuasa Tugalina, hapor seanu. Tuhan kasih bermona, nu pengundianmu. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sang Amadi Debata. Amin. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sang Amadi Debata. Amin. Kuasa hukum-hukum, nolong Tuhani. Ibana naung hehe, patundung musui. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sang Amadi Debata. Amin. Puji Tuhan, haleluya. Reng mahita jeng-jeng. Puji Tuhan, haleluya. Sang Amadi Debata. Amin. Ihut hormat Tuhanmu, Raja lamun langit. Dungi piur dalammu, tulus kami. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sang Amadi Debata. Amin. Datang yakon ma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni salut sillen na dinggan dot nasa ulibasa na mauliutus upasa tami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho sai jalo mai gabiwap na husus di julom pasu-pasu mai jalar ramoti asa huparhasea kami pelianon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asal lam hutadahami godang nisi leon-leon mi tuhami asal lam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
sale amanami na di banua gijang, say pinarbadia ma goarmo, say Roma harajonmo, say zaut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon mato hami saderion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim amin. Horas madi kita.